Lau. Akan tetapi, ya'odo ba da'e, wa'asogu u'ohe ono mbanuagu moroi ba desa Handrogö. Andrö börö da'ö khöra talifusö sohulo ba da'a. Ya'odo mena'ö, omasido möido kepala desa. Fatua lö ufa'ö ema hadia zi tobali visi misigu mamotivasigu möi kepala desa. Terutama wa uperkenalkö dirigu ba nyonya khögu. Töigu andre sawidu-widu. Töi nyonya khögu si bura-buranö barasi. Lau, no fetaraga ba da'e ne, ma'ombakha'ö si tobali hadia nifaluama ba desa Handrogö. Ya'odo sebagai calon nomor urut 1. U'ombakha'ö khöra ono mbanuagu. Wa ya'ita ba desa Handrogö, no desa side-ide, ba si lö la'ila-ila ndra pemerintah si yaŵa. Andrö börö da'ö so dödögu, ube perubahan ba desagu. Ya'ia da'ö, Nyonya? Ya iya, sayang. Andrö börö da'ö, awena urugi nai mege. Ufaigi lala, abu dödögu. Haisa na itörö kefasihombogu na möido kepala desa dania. O faka-fakaitö mo'iti-iti petuagu bakha. Andrö börö da'ö, na möido kepala desa, möido khö Bapa Bupati ba Lotu, akha ibangun khöma desa Handrogö. Ba so nasa ni'era-eragu baero lala andre. No ukara-kara ba dödögu ba ndröfi si lalö. Wa ara doyo lawa ofeta afulu ufatörö zala tol. Zala tol da'a moguna ena'ö adölö ita na mofanö. Sehingga niribondri sa'ae lö apa-apa buagönia. Ikusi manö zandrela moto. Andrö börö da'ö, da'ö sibai dödögu. Apalagi nyonya khögu me no ihaogö ia sa'ae. No baga-baga. Asöndru dödögu. Lau. Ba ya'e göi zi datölu dafuri. Omasi ira fao-fao khögu. Da'a dania omasido ube bendahara desa. Awai lila mangerai. Da'a sekretaris desa. Baga tulisa Kaisar Residen na lapapa be manö. Be manö lapapa. Ah, da'a dania. Ajuda, ajuda gubernur, ta? Ola deni yaŵa. Ga opi. Lau, börö da'ö, u'andrö sibai khöra nono mbanuagu. Ena'ö ta'osara'ö dödöda. Ba wamili ya'odo nama wanuyu ndra'odo tobali salawa hada ba desa Handrogö andre. Lau, so si tobali nibe'egu khöra nono mbanuagu, böi mifaigi ba wa'ebua. Hada ane khögu ha si tobali ane da'a töinia be, hada ta'öa. Tenga batua böli, böli bako. Au, ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. Ya'odo andre, omasido tobali kepala desa. Fadia tö ba zingagu, baga lö. Baga. O musuna. Wa'uŵa'ö khömi andre, fili ndra'odo kepala desa. Fefu wolomato anananya zi lö nisuna, ba musuna. Andre wa'uŵa'ö ba da'ö, ya'ita moroi ba desa Handrogö. Ya'ita, omasi ita maju. Andrö wa'uŵa'ö, na tobali ndra'odo dania kepala desa. Ube'e yaŵa böli gitu. Mai-mai ndra'odo, 20.000 sakilo. Faya-fayania, hö, faya-fayania. Na ya'odo jelas. Ba, ifaigi si baga. Visi misigu andre tobali kepala desa ndra tobali na ono mbanuagu ami dania. Na ro ndra'aga ndrongagu, adirikö kami. Na laŵa'ö dua anak cukup. Mita lafoya-oya. Lö baga. Efa musuna su ba mufongowalu. Lau. Ena'ö ya ndronga. Lau, esa zi no lasuna tu. Musuna manö. Fo dua kali. Ena'ö be'e. Eh, Jerry, Jerry. Efa. Sabata ua. Eh, Jerry, Jerry. Na taŵa'ö do sa'ae fa. Amaedolania tau sa'ae fa. Eh, tu sa'ae fa börö tö be fa. Oi, mane do cerita sa'ae fa. Sabata ua fa. Eh, tata bangu desa. Ah, muhede-hede sa sabua. Tenga lafododo bua. Eh, ndrongagu andre, döinia, ofatolo-tolo ira ndronga, ini das tabai, ada döi ndrongagu. Kode barasi. Kode barasi ke ndrongagu. Kode, kode. Eh, Jerry, kumit. Ba, sabatö. Na ya'aga tobali kepala desa dania. Mafayökhi ba ndrara. Asoyo lawasi yaŵa, usuka khö bupati le. Ena'ö tatörö danö. Oi manö nangis yaŵa tatörö. Ah, kosi. Au. Hulö ndrege da'ö si tobali visi misima, moroi ba desa Handrogö. Eh, lau. No marongo visi misi khö Bapa mege. Wa bahwasanya visi misi Bapa fasala sibai. Lö fagöna ba dödögu he ba dödö apa cama bata. Na talau ba desa, na dö awori desada. Lö nyawa. Na mane visi misigu, masih tola tabe'e ba desada. Tola tamaju khö desada sebagai desa Handrogö tercinta. Akan tetapi khögu ba da'ö. Ebua sibai dödögu, na ya'odo sibai nituyu. Ba he, ba lö u'ila sa dania dödö ndra nono mbanuagu ba dahe, na so dödömi na mifili ndra'odo na lö. Ba tödö-tödögu khömi sa'ae na göna, ube'e khömi PKH. Program Keluarga Harapan. Eh, lau. Si mane da'a, wö. Aisa na tasofu ba nono mbanuada andre. Ana si tobali kepala desa, ma pemipira. Eh, mifili ya'odo la. Mifili PKH. U'ila kepala desa, boto-boto, u'ila. Na ya'odo u'ila fefu dö, ube'e khömi moto, bagi moto. Lau, aisa ta'osara'ö dödöda ba da'a. Aisa na tasofu ba nono mbanuada andre. Ala hana zoroi dödöra, somasi ira, si möi kepala desa ba Handrogö andre. Ba mane khöra nono mbanuama, ba ayae göi, ra apara-apara, jujur manö ami khöma, böi mibe khöma P3K furisa. Menusu-nusu di belakang ya rögöi ya. Apa-apa, apa miogo khöma. Lah salahnya tuh. Mioro duka mito ba nono mbanuada. Mioro duka. Mioro duka. Eh, lah, bertemu. Ma'andrö khöra nono mbanua. Mi'osera'ö dödömi. Tanö zi tobali zalawami ba mbanua andre. Masarakö khö nono mbanua ma. Khöra kepala desa mege no latutunö visi misira. Ba ndra'aga ba da'e, nono banua zi no owulo, ba no hasara dödöma i'otarai mege ba nomo. Heŵa'ae, ladöfa khöma makufu khöma gitö mege börö me lö baga cuaca lau. Mata'ugö manö, ba möiga ba da'a. Mohasara dödöma, wa nifilima. Ha, bapada calon nomoro 2. Hah? Uŵa'ö khö? Kala'ö. Ube'e mizaza sa'ae. Tolong kepala desa ini. Samöri hörögu andre, ba da'ö u'ila-ila lalagu. Love. Afatö sibai dödögu dakhömi. Föna moroi ba niha falatu dakhömi sa'ae. No baga-baga dödögu khömi, So'aya. Ada fao dödömi ba misi-misi kepala desa. Samösa ya'odo sahe, u'etato ba desa dana mandö visi-misinia sahe. Marasi niha mbanua. Tenga börö dödömi, Pak. Hadia? Ya, ini jika-jika be börö me no lasuna. Hello. Mu BKB. Da'ö jika-jika. Lah. Isa bola uya tu. Me tenga zinge Lowalangi khögu tau. Aka tetapi yodo batai. Lö uhalö sökö-Gu ba matuagu sai. Ai mamole toto sai soalnya. Ah, börö da'ö. Umane khöu, khö salawa hada sawena TV. Visi misida andre, da tahaogö sibai. Böi talau si manö talimo nono mbanuada, tafalua khöra zi lö baga, lö baga da'ö horö da'ö. Be korupsi. Börö da'ö ne. Isa bola. Ya'odo sae no atua. Makasugu rodo ufuli do ba Jambi. Malöwö do ba Kasia. 2008 dania sema do fulu tou-tougu na möi na itolo-tolo Lowalangi tatai. Siapa tahu dania itolo masih ana ono sogu, bikin kesehatan. Ba utohugö möi do kepala desa. Ba börö da'ö sae sebagai no calo ndra'odo, mangala ndra'odo khö bapa nomoro 2. Ya'odo sefa no kala. No lö omasi nono mbanuagu. Nono mbanuagu manö fo'i. Pasnya gu mege, na fahöda lö gumoro furi. Lau, andrö börö da'ö. Utou'ö fefu kepala desa ngawalö hadia zi tobali si sökhi ba desa Handrogö khöda andre. Ena'ö tobali desa si sökhi zi maju ba Nias Utara. Andrö börö da'ö, ma'andrö se saohagölö. Saohagölö. Si no kala. Saohagölö göi ono mbanuagu. Bongi andre dania, tanö kibo. Roko seadanya, tuo secukupnya. Demikian cerita dari kepala desa atau bisa dikatakan pemilihan kepala desa di Desa Handrogö yang berjalan dengan indah. Kami yang diasuh oleh Ibu Renti Lase. Terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Ibu Renti telah membawa kami ke jalan yang benar. Oke.